Pamiarsa, kawéntenan Kutus Diri Karateka Buleleng ngamiletin Kejurnas Piala Ketua Umum Forki ketiga ring Provinsi Riau saking 16 kantos 18 Mei warsané mangkin. Punika mawinan makudang-kudang pamindabdab sampun kasiagayang saha sokongan majeng tim karateka. Kejurnas puniki dadoslah pamargi sané utama majeng para atlet antuk nyobiahang kawagedan mangda sida molihang prestasi ring tingkat nasional. Dadosnyané mangda sida ngembasang atlet antuk ngangganin Indonesia ring Southeast Asia Karate Federation. Kawéntenan Kutus Diri Karateka Buleleng sané kantun dados pelajar ring SMP miwah SMA inucap selanturnyané pacang malomba ring kategori kata beregu. Silih tunggil karateka Gusti Komang Arya Wiraganti, siswa SMA Negeri 4 Singaraja maosang, nénten dangan antuk sida mamargi ring kejurnas puniki. Akéh pamargi sané patut kalintangin sakadi seleksi-seleksi tur maning latihan-latihan serahinannyané. Nah, pastinya tidak mudah untuk sampai ke Riau, pastinya ada seleksi, ada juga latihan-latihannya pasti tidak mudah, ada latda juga di Joger juga tidak mudah latihannya setiap pagi sore, setiap hari di Sadurung mamargi, para karateka ngaturang sembah bakti, ngrastiti ring Pura Jagatnatha Singaraja, kasarengin pendamping tur makasami pengurus Forki Buleleng. Ketua Forki Buleleng, Dokter Putra Sedana, nugesang, anceng antuk molihang emas kapastikayang sida kapolihang olih karateka Buleleng ring Kejurnas Riau. Kita dari Buleleng dipercaya untuk mewakili Bali di kejuaraan nasional Forki ini adalah delapan atlet dengan dua pendamping. Itu. Dan besok sudah atlet-atlet kita dan pendamping ini sudah berangkat ke Riau. Dané ngwewehin, kadét pinih anyar mayusa 15 warsa kantun ngranjing ring SMP. Para karateka puniki ring Februari sané lintang sampun nglaksanayang seleksi ring tingkat provinsi. Yasri Yuli, Bali TV.